E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà, e no sta lâ lontan, lontan, sta fer, cjale mamà. Chel ca lu met ca, chel chi lu met achì e chel grandonon parsore di dut. No. Eh no. Sieriti. Subit al passe il corîr. Oh. Eco. Eco, ma sierât. Mandi fruts. Ce soio daûr a fâ? Shh! O soi daûr a preparâ un pac plen di regâi di mandâ a Daria. Ma no stait a dîsial, eh? Shh! E je une sorprese. Il pac bisugne preparâlu ben. Sì, bisugne vê une scjate che e sedi a puest, sierâle benon e meti la etichete cu la direzion. Un di cui che al mande il pac e ancje di cui che lu ricêf. In chest câs, mitent jo, che o ai mandât il pac, duncje Bete, Birmingham, UK. Po dopo o vin di scrivi ancje il destinatari, che in chest câs al è cui che al ricêf il gno pac, duncje Daria, Pasian di Prât, Italie. E va lu, al è rivât il corîr. Fruts, sperìn che il pac al rivedi in timp. Oh, ma ce disêso, amîs, se o din un cuc al viaç che al fâs il nestri pac? Sì, lu savês che chi a Maman si pues fâ di dut, no mo? Il zîr dal pac, il so viaç, al scomence tal moment che lu consegnìn al corîr. Il corîr lu met dentri tal so furgon, adun cun chei altris pacs, e lu puarte in magazen. Cuant che al è tal magazen, al ven pesât, controlât, timbrât e metût adun cun ducj chei pacs che a àn di lâ inte stesse destinazion. Tal câs dal nestri pac, l'Italie e duncje il Friûl. E po al scomence il so viaç. Al ven dât a un altri corîr, o ben chel che lu puartarà tal stât di destinazion. Ma cemût viazial un pac? Al pues viagjâ intun furgon, cul avion, cul tren o ancje vie nâf. Al dipent di indulà che al à di rivâ, de compagnie di spedizion e di trop che al è grant ancje. Dopo cualchi ore o cualchi dì di viaç, al rive intun altri magazen e di chi al salte su di un altri furgon par rivâ a destinazion. Daria, mi sintistu? Ah, sì, sì, sigûr che ti sint. Achì il wifi al va benon. Perfet. Scolte, ma jo no stoi plui te mê cjamese. Parcè? Ce sucedial ae tô cjamese? Ma no, nuie ae mê cjamese. Al è dome un mût par dîti che o soi cetant emozionade. Par câs, ti isal rivât alc? Ce domande stranie, Bete. Sì, alc mi è rivât, ma al à ritirât Vigji che o jeri daûr a lei. Va a cjolilu, Daria! Tu mi âs mandât un pac grandonon. Ma ce biel! Ce isal dentri? No tal pant, ma i fruts di cjase a podaressin judâti a vierzi ducj i regaluts. Regaluts? Joi! Ce emozion! Fasìn un zûc. Cjalait ce tancj regaluts che a son dentri de scjate. Trops sono? Us doi 10 seconts par contâju. Vie! I regaluts a son 16. Brâfs! Cumò viodìn se o cjatais i regaluts a forme di retangul. Us doi 5 seconts. Pronts? Vie! Veju li i regaluts a forme di retangul. A son cuatri. Brâfs! E il regalut a forme di butilie? Indulà isal? Benon, velu li. Indulà isal invezit il regalut che al somee tant a un cjapiel? Ce voli, al è propit chel. Bravonons, fruts! E ce isal dentri dal regalut a forme di curisin? Cjocolatins! Tu mi cognossis masse ben, Bete! Se di no, a ce coventino lis scusinis, Daria? Vuê o lin vie, li di Martina in fatorie. Met une barete e cjol une borsete. Cumò fruts e tache tante musiche cun Sache Burache. Mandi fruts! Mandi a ducj de bande di Martina e benvignûts a Sache Burache. O soi che prepari la mê canoe par lâ tal flum, ma e je une fadure ancjemò prime di jentrâ ta la aghe. Lâ in canoe e je une mê grande passion, ma la passion plui grande a son lis filainis. E vuê us conti une che si clame cussì: Il Cai. Ma viodìn la nestre amie Nicole, cemût che e cjante cheste filaine. Dai, clamìnle. Nicole! Nicole! Mandi fruts! Cumò us conti une storiute di une besteute cun le cjasute. Cai, cai, fâs i cuars, doi a mi, doi a ti. Ce che al reste, lasse li. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. fassi cuars, doi a mi, doi a ti. Ce che al reste, lasse li. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Maman, fruts! Bravissime, Nicole, propite brave. Ma viodìn cumò là che al è lât il nestri amì DJ Tubet. Dai, clamìnlu. DJ Tubet! DJ Tubet! O soi chi in chiste biele plane, par lâ a cais. Vignît cun me, dai! Cai, cai, fassi cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, fassi cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Cai, cai, maracai, tire fûr i cuars, salte fûr di li, se no ti coparai. Cai, cai, fassi cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, fassi cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, fassi cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Cai, cai, fassi cuars, doi a mi, doi a ti, ce che al reste lasse li, ce che al reste lasse li. Brâf DJ Tubet, brâf e vonde. Ma jo o ai di lâ, o ai di lâ jo pal flum cu la mê canoe. Fruts, ancje par vuê, Sache Burache e je finide. Si viodìn ae prossime, une bussadone di Martina. Mandi! Dami chi la tô manute, che ti conti une storiute di un mont plen di magjie, di amîs e fantasie. Zâl di Zaira Pittini. E sierà i voi e pescjà fûr de sô scjate cualchi colôr. Gjeromete stupidute o filastrocje strambute, tra i colôrs al è chel plui impertinent. Ve chi a vualtris il zâl sorprendent. Propit come cuant che al criche il soreli dopo di un temporâl, tal viodi chest arc dorât si jemple di fieste il cûr di ogni comensâl. Il zâl lusint al è il colôr che la âf e à sielzût di metisi intor, par svolâ tra i flôrs e un bal improvisâ. E ve ca la rose de tale, che e mole il zâl dai siei pics vitâi e lizêrs a cjandits velîrs. Inte chê bute, l'ucelut zâl al cjante al vint cetant che pari al svolarès vie content. Cetant zâl luminôs e cjalt si à di traviersâ par rivâ ae aghe frescje dal imens mâr. Consolant e familiâr di gnot, il zâl al pâr, o cualchi volte mugnestri cun cui che al à un anim cjaviestri. Il zâl al è il plui alt valôr che cheste dissipline e assegne ae frece dal arcîr che al centri plui si svicine. Chest al è il zâl che plui di ducj al è maravee e incjant. In mont, il colôr zâl al misure la altece de nêf e al mâr cui che nol sa nadâ cun se lu à di puartâ. Pal nono Zuan Carli, chel plui dolç e mostôs al è il zâl che par cualchidun altri al è mendôs. Par dâ, dî, cjapâ o par alc divisâsal, al è chest il zâl bon par impontâsal. Nol è nuie ce fâ, simpri tes rosis de none i à di scjampâ. Al è un zâl lancurôs, il colôr dal timp che al cor, e te suaze lu metìn par visâsi dal so valôr. Il zâl preziôs dal aur al ven assegnât a cui che grande impuartance a une virtût al à dât. Di sigûr lis mans savintis dal sartôr a san i valôrs juscj sul zâl che grispis no varan. Se tu vuelis risolvi un misteri e indizis distrigâ, un zâl te librarie tu varessis di cjatâ. Une sfide e une corse cence confront par rivâ al zâl dal campion dal mont. E rive la sierade cuant che lis sfueis si intengin di zâl canarin e lis cjastinis a saltin fûr zalis dal padielin. Un cjap valorôs di sacrificâ cul vin gnûf. Al à manecis colôr zâl penarel, cui che al lave i plats intal lavel. E no je propit une spiegazion par cheste ridicule cumbinazion. Pes verzis e je une premonizion di sventure, cuant che une pavee blancje fra di lôr si aventure. Dai siei ûfs zâi, di fat, a nassin ruiutis, che su lis lôr fueis a lassin tantis, ma propit tantis busutis. Cualchi volte il zâl al è un regâl preseât che intal cûr e intal timp al reste par simpri sierât. In cusine il cogo professionist, cuant che al dopre il zafaran, si sint un perfet alchimist. A son zâi i deliziôs campanei, la trombe e parfin i cjavei dal agnul, che al anunzie la nassite dal bambinel, che cumò al duar seren tra il bo e l'asenel. Bete, te television ti viôt tant miôr. Al è cuasi come vêti in cjase. Cemût, Vigji, nol è nuie par te? E chel? Ce isal? Sì, Vigji, ti ai regalât cualchi balute e ancje cualchi zugatul e une biele spacete par petenâti. Sâstu, Daria, che vuê jo e i fruts di cjase o vin seguît il viaç che al à fat il to pac? Pardabon? Ma sâstu che ogni dì plui di un milion di pacs a viagjin par dut il mont? Mari sante, a son pardabon cetancj e no rivi nancje a imagjinâmai, crodimi. Dut câs, Bete, prime o dopo o vignarai a cjatâti in Ingletiere. No le ai mai visitade. Cumò però o ai di lâ a preparâ di cene. E jo il tè. Achì no je ore di cene, Daria, no. E je vere, parcè che tu sês une ore indaûr. Ben. Maman, maman, fruts. E je rivade la zornade, fasarìn une ridade, cun braure jo tal dîs, clamìn adun parint e amîs, ducj insiemi inte cjasute, scoltarìn une storiute, conti, zûcs e muts di dì. Ogni dì si fâs cussì, dut plui biel do cran furlan. No sta pierditi, papà, no sta lâ lontan, lontan.